Pathien zarin vawizan June 27, 2021 chen chen ṭhuoitlungin ei um nawk ta a. Ei khawvel hun hmang mek ei thlir chun, ei nghatna tieng tieng buoina ruok, buoina ruokin a sip a. Lirnghing thu dam, indo thu dam, tuilet le tsunami dam, helna thu dam, COVID-19 hri leia sungkuo ṭhenkhat an nuom le nuom naw thu khawm ni lova, home quarantine-a um mek dam, ṭhenkhat positive an lo um leia containment zone-a um mek dam. Chu lai chun sungkuo ṭhenkhat chu hospital-a inthak lut mek hai khawm an um zing laiin, Lalpan hun ṭha a mi lei keisei pek nawk a. Hieng anga inpawlna hun remchang ei la nei hi lawm um le ropui ei ti tak zet a nih. Hieng chen chen mi ṭhuoitu ei Pathien kuoma a hmasan ei lawmthu um raw se. Khawvel hun hmawr tieng hin ei hun hmang mek hi ieng ang ngirhmuna um am ei ni aw ti khawm ngaituona nei der lova, nuom dan ang anga hun hmang mek ei um zing bawk a. Chuong lai zing chun ram ṭhuoitu politician ṭha tak tak dam, sawrkar officer lien tak tak hai dam, kohran ṭhuoitu pastor hai dam, kohran upa hai dam, COVID hripuiin hun lo takin a manin fam a lo inchangtir a. Thlanmuol an mi lo liemsan zut zut el ta bawk si a. Ei inpam lutin lungril mumal khawm nei thei lo khawpin ei inngai si a, poi ei tiin ei sun tak meu meu a nih. Tulai thil umzie hi ei ngaituo chun, ei Lalpa Isun a hung ding tawma thil tlung dinga a hril lawk hai kha a tlung kim deu vawng ta a ni naw am a ni aw ti dingin a um a. Suna umhai ta dingin nisa thlak tawm, zana umhai ta dingin khawvar tawm, hun hmawr taka um chu ei lo ni ta zing a nih. Ei Pathienin iengtin am mi zuk hmung a ti aw? Pathien nauhai um dan angin a mi zuk hmu diem ti chu ngaituo um tak a nih. Ringtu nun dana umin mi zuk hmu dal a ti aw ti dam hi inlau um em em el a nih. Pathien laka hla taka um a, ama ngaisak lo le hnai nuom der lova um, chuonghai ta ding chun ei inngaituo thar a, Pathien ei hnai zuol hi ṭhain a va poimaw ngei de. Chuleiin vawizana ei thupui ding khawmin Pathien hnai a ṭha a nih ti thu hi ei hung tlang a nih a. Lalpa Pathiena inthokin ei lo hel a, ama ei lo nghatsan ta a ni lem chun a poi taluo ding a nih. Chuleiin chun lungril taka ngaituoin ṭha takin ngaituo thar zuol ei tiu ei ti a nih. Le hmasan, ei innghatna ding Pathien thu tak tiemin lo hei ngaithla ngei tiu. Hmun thum lai zuk tiem ding a nih. A hmasa taka Sam 73, chang 28-na. Sam 73, chang 28-na. Pathien thu tak tiemin hei ngaithla ngei tiu. Kei a ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih. Lalpa Pathien chu kan humhimna dingin ka hmang a, i sinthaw po po ka hril theina dingin. Samuel pahnina bung 14 chang 16-na hei ngaithla nawk ei tih. Samuel pahnina bung 14 chang 36-na chun. Chun Saula chun, zana Philistine mihai chu zu thaw inla, zing khawvar chenin rawk ei tiu khai. Tukhawm hla hrim hrim naw mei niu, a ta. Hebrai bung 10 chang 22-na lai tiem sa ngei ei tih, tawm taka dingin. Hebrai bung 10 chang 22-a. Ei lungrila sie le ṭha hrietna ṭha naw chu thefai peka umin, ei taksa khawm tui thienghlima sawpa umin, ringna famkim neia lungril indik tak putin hnai ei tiu. Lalpan a thutak ei tiemhai thar takin mal mi sawm pek raw se. Hi tuta ei thu zuk tiem, Asap inpakna hla, misuolhai tawpna thu ti hi thupuia, hi ti thupuia inthawka ei lak suok a na. Asap hin mi rilohai vangneina, Pathien ngaisak nawtuhaiin hamṭhatna an chang a, malsawmna an dong ang hmu khan, ama tienga hei enin, Lalpan misuolhai, mi rilohai mal a sawm bik a, kei hi mi theinghil ta am a ni aw, a ti rum rum a, an ngaituo a nih. Chutaka chun hieng hin a ti a, ka kepenhai hi an thleu vang vang a nih, a lo ti hiel a nih. An dik khawm ei ring a nih. Amiruokchu Sam 37-na chang 1-naa chun, thil ṭha naw thawtuhai leiin insuklungzing nuom naw la, fel naw taka thawtuhai chu inhnar bawk naw rawh, tiin a lo hril ve thung a nih. A ni ngei, ringtu hringnun lampuia hin mani ditthlangna ṭha ei ti dan ang angin ei fe a, a chang hin chu mani khata khawsa thei ni awm takin siemtu Pathien khawm ngaisak lek lovin, ei dam lai ni, ei hringnun ei hmang a, ni tina khawvel le inchal rema nun hmangtu, ringtu ni si lai hin tam tak ei lo um zing bawk a nih. Tulai Covid hripuiin mihriem hringna a sut rapthlak danhai khawm ngaituo phak lova, khawvel inhawina thlak hla a, chen la tuma, hun la hmang liem mei mei khawm ei la um zing bawk a nih. Asap inpakna hla, Sam 73 chang 28 ei tiemna a khan, kei ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih, a lo ti hi. Asapin awlsam taka zuk ti el thei khawm niin an lang nawh. Samuel pakhatna bung 14 chang 36-a chun, Saula chun phur thu elin, ti ngei ei tih, a mipuihai kuoma, zana Philistine mihai zu thaw inla, zing khawvar chenin rawk ei tiu khai, tukhawm hla hrim hrim naw ngei tiu, a zuk ti a. Chuongchun anni chun ṭha i ti ang angin thaw rawh an ta. Amiruokchu thiempu Ahija chun iem a hril a, ei ti chun, hi lai hin Pathien hnai phawt ei tiu khai, a ti a nih. Thil iengkim ei thaw ding khawmin Pathien hnai phawt chu Ei ngai poimaw hmasa tak ding a ni zie thiempu Ahija thuhril a inthawk hin ei inchuk thei a nih. Lal Saula kha ieng angin khurin Philistine mihai kha a zan a zanin zu thaw tum sienla khawm, thiempu Ahijan a remti naw tlat ti ei hriet a nih. Eini khawm ei phur hle a, ei nuom thuin rawngbawl tum hlak inla khawm, Pathienin a mi thawpui a, a mi remruotpui naw chun ei rawngbawlna hi phur lei ringawtin a hring chuong naw ding a na. Ei duthusam le kohranin a duthusam Pathien dit dan ang khawmin a hring zo tak tak ngai naw a nih. Hebrai bung 10 chang 22 ei tiemna khan, lungrila sie le ṭha hrietna ṭha naw chu thefaia um a, ei taksa khawm tui thienghlima sawpa umin, ringnaa inhriet chiengna neia lungril dik tak putin hnai ei tiu a lo ti a nih. Hi condition hi a harsa em em a nih. Sie le ṭha hrietna ṭha naw chu thefaia a zuk ti a. Ei taksa khawm chu tui thienghlima sawpfaia umin, ringnaa hriet chiengna neiin, lungril indik tak putin a zuk ti hi condition pali lai a zuk hril hi. Chuong a ni naw chun ei hnai thei naw ni ti hi lai hin a mi zuk hril fie a nih. Hi taka khawm hin condition neiin Lalpa Pathien chu ei hnai thei chau a ni zie chieng takin ei hmu a nih. Ei lungril sie le ṭha hrietna ṭha naw thefai a ṭul a. Ei taksa khawm chu tui thienghlima sawpfai a ṭul a. Ringnaa inhriet chiengna nei, lungril indik tak put, thienghlima Lalpa Pathien chu ei hnai thei chau a lo ni ti hi a tharin ei hriet ei nuom tak zet a nih. Awle, Pathien hnai ding chun lungril inthuk taka mani infe hmasak a lo va poimaw ngei de. Pathien hnai dingin ka lungril a thienghlim tawk a maw ti ngaituo nawn rawp ding ei nih. Ei lungril sung le ei taksa porche zing si chun Lalpa Pathien hi hnai ruol khawm a ni nawh. Dawr sin chi khawm a ni bawk naw a nih. Amiruokchu ei lungril thlek dan sukdanglama, tui thienghlima sawpfaia ei um a, aman a mi lo lawm ngei ding a nih ti ei hriet chieng hi a poimaw a. Hi hi ei lungrila riek sien ei nuom tak zet a nih. Awle, vawizanin unauhai, ieng anga suol le bawsieta hnunghai khawm ni inla, ei Pathien chu zangaina le lunginsietna sie Pathien a ni leiin, mi lo lawm ding le mi lo pawm dingin iengtik lai khawm an pei zing a nih ti hi hriet a poimaw hle. Chronicles pahnina bung 15 chang 2-na a chun hieng hin a lo ti nawk a. A kuoma in um sung po chun Lalpa chu in kuoma a um a. Ama in zong chun hmuin um a ta. Amiruokchu ama in nghatsan chun nghatsan veng a ti cheu, a lo ti a nih. A kuoma i um sung po chun mi maksanin mi tlatlam ngai hrim hrim naw nih. Chu chu ei Pathien mizie a nih. Omnipresent, khawlai hmuna khawm um a ni leiin, ama ei zong chun hmu thei dingin a um zing bawk hlak a nih. Khawlai hmuna khawm a um zing hlak si a. Chu chu ei Pathien danglamna a ni a nih. Lalpa Pathien i ngaisak lova, ei nghatsan ruok chun a mi nghatsan ve thei a. Thik thusie Pathien a ni leiin, ama ei hnai zing a, ei biek zing hi a nuom hlak a nih. Isai bung 62 chang 6-na chun, nangni Lalpa hrietpuitua umhai, to um ṭawk ṭawk naw ro, to ṭawk ṭawk naw ro. Ama chu in umtir ṭawk ṭawk naw ro, a lo ti a nih. Awle, Lalpa Pathien ṭhang lovin iengkhawm ei thaw thei naw a. Ama hi ei hratna bul iengkima iengkim a ni leiin, iengtik lai khawma ama le inhre po zinga hringnun ei hmang hi a lo poimaw tak zet niin a lang a nih. Ei ta ding chun Pathien hi a ṭha tak mama chu a lo ni a nih. Unaupa Dingela hla phuok, Lungawi ka tih, ti hla hi YouTube-a ka ngai hlak a, ka ngai tlak po le a mi hne em em, ka hringnun po po hi a mi hne hlak niin ka hriet a. Nunghak Khuilin Lalrovelin thiem em emin a sak hlak a. Lungawi ka tih, ti hla hi hieng angin a lo inzawt a. Saruok derin ka hung pieng thla a, saruok vekin kir nawk ka tih. Keia khatin iengkhawm ka thaw thei nawh. Pathien hnai ka ta dingin a ṭha a nih, a lo ti ve a nih. Chuleiin chun Lalpa Pathien hnaituhai chun lungawina tak tak nun an nei rawp hlak a. Jakob bung 4 chang 7-na khawm khan ei en chun, Pathien hnai ro, chuongchun ama hnai a ti che, misuolhai in kuthai sawpfai ro, lungril bulbal nei nawhai, in lungrilhai sukthieng ro, a lo ti bawk a nih. Chuleiin chun Lalpa Pathien hnai ding hin nang le kei hi ieng angin am ei hringnun ei hmang a, ama dit zawngin hringnun ei hmang am, annawleh ei lungril a thienghlim tawk am, annawleh Pathien nau ni ta siin, ieng angin am ei lo dau rap ta a ti hai hi ngaituo tham tak niin a lang a nih. Chu chu a nih ei thu dit tak el, Pathien hnai ei tiu, Pathien hnai ka ta dingin a ṭha ti ei zuk tlangna san chu. Le, a tawpna taka dingin pakhatna chun, Asaphin khawvel mihai en a, ka kehai, ka kepenhai hi an tleu vang vang a ti hiel a nih. Amiruokchu a lungrila ama khawm a thutlukna tawpna tak kha ei en chun, iem a ti a, kei ta ding chun Pathien hnai hi a ṭha a nih, a la ti tho tho a nih. Ieng angin khawvel mihaiin a lungril kha hem hmang tum hai sien la khawm, a tawpa chu Lalpa Pathien hi, Lalpa Pathien hnai hi kei ta dingin a ṭha a nih, a la ti tho. Chu chu a nih, vawizan hin eini khawm a chang chun khawvelin a mi hip hlak, mihaiin malsawmna an dong chang chun le kei hi iem ka ni bik a tiin ei ngaituo hlak a nih. Nisienlakhawm vawizan hin Asaphin Lalpa Pathien hi hnai a ṭha a nih ti ang hin, Lalpa Pathien hnai chu ei ta dinga thil ṭha tak a lo ni a nih ti hi ei hriet thar ei nuom tak zet. A dawta ding chun chuong bawkin Lal Saula kha ama phur thuin Philistine mihai kha a zan a zana zu thaw dingin a mihai tir a nih ti khawm ei hmu a. Tukhawm hla hrim hrim naw ngei tiu tiin inhrosa sien la khawm, thempu ṭawngbau inzaum tak, hi lai hin Pathien hnai phawt ei tiu ti thu khan a lungril a hne in a ṭhuoi a nih ti ei hriet. Lungril a sie le ṭha hrietna ṭha naw po po the fai a, taksa khawm tui thienghlim the khum a, ringna inhriet chiengna nei a, lungril indik tak put a, hnai thei chau a ni zie ei hriet bawk a nih. Chu chu iengtik lai khawma ei hriet ṭul a nih. Ama chu ei zawng phawt chun hmu theiin a um a ta. Ama ei nghatsan ruok chun ama khawmin mi nghatsan veng a tih. An dik em em a nih. Ei Pathien chun mi nghatsan dingin an zuom naw, a nuom naw bawk a. Eini a kuoma ei um phawt, ei zawng sung phawt chun hmu thei dingin an pho lang hlak a. Ama chu ei hmu thei ding le ei pawl thei dingin suklangin a um hlak a nih. Jakob ziektu chun Pathien hnai ro, ama hnai a ti cheu, a lo ti bawk a. Ei hnai ni phawt chun Lalpa Pathien chun automatic-in a mi hnai ding a na. Ama chu um zing ei ni, ring um loin um inla khawm, ama chu ring umin a um a, iengtik lai khawm a danglam nawh. Iengtik huna khawm ei ta dingin available a nih ti hi ei hriet thar nuom um tak zet a nih. Chuleiin chun unauhai, ei um ang angin Pathien chu hnai tum ei tiu a. Khawvel tieng dak lovin, chung tieng Pathien en tlatin, a Naupa Isu Krista leia Lal nau nina changtuhai hin mani insukhratin, huoisen takin Pathien lalṭhungpha chu hnai ei tiu khai, chu chu ei thu dit a nih. Lalpan a thutak mal mi sawm pek raw se.